Mu süda vajub saapas äärde iga kord, kui kõnnin mööda kliimaprotesti pidavatest noortest ja ei oska teha muud kui naeratada, noogutada, öelda, mul on sama mure. Ma seon sõnadega lubadusi enda kallimate sõrmede ümber, öeldes, kui maailm otsa saab, otsin su üles ja vaatan filme, loen raamatuid maailma lõpust, mis on meie enda töö, minu enda töö ja tegemajätmise vili. Ma jälgin igat talve, selle temperatuure ja lumekogus tänavatel. Ei tee autojuhilubasid, mitte et ma jaksaks, vaid mul on põhimõte ja sõidan bussiga isegi kui mul ei ole mugav. Vähemalt nii ma endale väidan. Ja suvel hakkab mul hirmus külm ka kõige soojemal päeval, sest mõtlen enda lemmik peagi välja surevate loomaliikide peale ja olen nõutu, sest ka suured nimed poliitikas ei oska mulle öelda, mida ma peaksin tegema, et olla 20, võib-olla juba 5 aasta pärast kodanik, kes saab öelda, ma andsin endast piisavalt. Ma ei mõtle, mis kooli ma enda lapsed panen, sest nad sünnivad teise aega ja ma kardan juba seda ajastut, milles mina ise iga päev nädalast nädalasse vasaku jala reedeid ja siniseid esmaspäevi kannan. Mul on ambitsioone, aga kardan uudist 3. maailmasõjast meie aja moodi, kogu tehnoloogia ja uuenduste küüsis. Aga uus MacBook tundub magus ka siis, kui tean. Mitu liitrit vets läheb tehnoloogia tootmise või muu säärase kaela. Ma ei julge enda Gmaili kustutada, sest nad on mulle kallid. Kallimad kui päris hetked, sest üksi kodus järjekordset koroonapüha pidades saan vähemalt elada läbi päevi, mil mul oli tegevust. Ja ma prindin enda pikad uurimustööd välja. Kartes puude pärast minu enda kallis Eesti metsas, sest väärispaberid mu raamaturiiulil on armsad, aga veidike totrad. Ma ei söö eriliselt liha, aga siis kui õpetajad ütlevad, et see on rumal, sest ma tean, mida lihatööstus muu planeedile teeb. Ja ma enne sureks, kui näeksin enda ümber veel metsapõlenguid, sest need paar kauget ja kaugel aset leidnud võtsib mu südamest igasuguse lootuse. Ja kui ma olen 50 ja palju targem, ei taha ma karta päikest selle asemel, et suvelaias päevitada või viia läbi mitmeid rituaale enne, kui enda kraanivett päriselt juua saan. Ma ei taha elada teistsugust elu ega näha pidevalt samaks enda asju muutumas ulme unelm näoks. Kas ma olen halb noor? Kui kirjandisse fakte kliimamuutuse mõjudes kirjuta on minu jaoks väljakutse, kas ma olen halb majapidaja, kui prügi visates peab mitu minutit pead nuputama? On see pakend, on see olmeprügi, on see... Kas ma olen rumal naiivne noor, kui ma ei oska enda elektri ja olme tarbetoodete kasutaja kogust reguleerida nii, et keegi ei kannataks? Kas ma olen ignorantsne, kui ma pole ühtegi Greta Thunbergi kõnet algusest lõpuni kuulanud? Kuigi pean end tema toetajaks ja tunnistan ta How dare you sajatusi ka enda südame lauluks. Aga muutust näha ja muutuseks olla. Igatsen siiski. Mu süda vajub iga kord sisikonnast mu lootust kandvatesse hingesoppidesse ja maailmast hingavatesse rakkudesse. Valge ja punavereliible tantsust mu hõõruvatesse nahksaabastesse. Kui mõistan. Juhtub nii, kus juhtuma peab. Ja mõnda katastroofi ei saa ära hoida, kui inimkonna lapse silmad pole lahti läinud.